Obukasu Bumugusi. Cabbage nekemerige kusimekwa emeyeli robalia gusi nainde monoigo abagusi abange nigo bakugesimeka elikwanyora enibo yabo yakira lituko gose kwegenderia asamagi mabo lituko yari nakoletire go ikaime ya nyangoso yereme yabo basi constituency elire litukwanire amangana mange gorie cabbage asto kuchwera mange na kwemanya mange nga cabbage yekorko Gloria F1 ninkiega netira no gusimeki bwa emboro byobo nanche kwikira lituko lya lero buna Mildred Momanyi imeyomoro bali Oboremi Nobonda na koletire linde litwe manyina wesemia mange kotorno murimi eto lituko lya lero atotebinga cabbage na kikurendu nande boigo na kitoko nyegendereria ntubuna bagusito genda gukora obonchoreria gose oborimi bwe cabbage omurimi tukora tebyango aeningo na ndege yanga itore elietene na nguru jale semoranga korunyangoso legal location Bugitaulio egwoti Bugitaulio ekabije na segosimeka miaka lunga segosimeka yale miaka 20 miaka 20 na someria abana baka bana bajiri basanga bane kuna segosimeka abango simeka jieka goitani bere ose yamekere insepine ngona kore yam umwaka no simeka kabere andake nchira gwatembiringa gwakorire emangane yo gusimeka obwe cabbage andake asigeka kie miaka wetanye 20 ase cabbage kwa bere wo simeka ye Gloria F1 gusingora chenchul ni chibiri chini kera nchiro chenyina chinyinge gora chenjande nanyoranga F1 Gloria yakori yako bechinde na simigete kabya guru tram kanyoranga de buru gonya kabwango kanyanga simeka komne agent nyoranga komne gire midi ekwanza kwate kekere mbulere nyinge igongaranga giroli ebwani gere bya nande kwamera nene yatura kiro egera na jere go simeka giroli ebwani kabje yamegera mete bya nguru kiro 10 lakini jinde ko yana kilo 2 kilo 1 ekagera ngaso miroli ebwan pono kura tuirango bene asomoro buli obugo simeka cabbage ya Gloria F1 anene monekere tukoligereria gwetera ria saba manye bagotebe iguru yubuli mibwe cabbage cabbage nekemerikiriye kurabe kwa senasari kya mekore tumugo kura tuirango bene gali senasari otebinga na kikube kwa senasari kuruo bwoyo ubolendi buli boga niria senasari egekakengana na kikoira senasari magega utaranyereta mugundo ekabije Gloria F1 na bora begetara giti osobe nasari ebyo singo korande musukona begetara giti musukona beka nasari ekerembe gete nasari yango burbe nasari yaka yakura 1 week ya toba kera akore 1 week na chana igoni tuto bunyasi utubere gore senasari pedigo na chana tuba na beko bunyasi buli gore sepeti na siaro boyo kwana gotoba yakora 1 week aja na rusime yanse buligoro na de mistari na beke nasali na magoro na marawana tuwa yakora 3 days na rusime yanse buligoro na beke seti gore gotango mugasto jugo dire kamera tijiko koye kera agorire 3 days yona ya melire na so siale riogo yo bukendu kero nyo mugaso na sire bukendu tijiko ye yakora 1 month na ira mugondo kere gali senasali andake muri kibuganire amangana ubuyo ngosimekero ubuyo senasali amangana mariogo ngosie ngokorora mache ngobekure kora tebyango bolendo uri gwakera litukorende kere gali senasali nse ya maji chiwiki echi nasali nkobekande nabe tobonga be na gobeka kobeka nasali nabe tobonyerera nabe tobuyo ngatubonya si bukagunda ngamabe nasali bona kere yamerire mubeka na mari okere wingo ciara ase nasali rigere makone taji kubutora usuburu no moju go nyaka ese nasali cia ndiri tomiri kere wiki buriro moju go nyaka kabijere ase nasali yagara yanyora jinguru na mbara sabi yanyora jinguru
ya kina bwango bona ukaiga senasari watebire ngukoro ruburindi buno ubu ekero guchikonyera mugundu anda taso mugundu yo konyereta buno akaiga uruchego usumite cabbage nyingi kirere giga mugundu na kyo mugundu yoko okuba gwe ariga niti guchikonyoreke meri na kyo konyorose mugundu nye na samure dibitu makuru ororo kunyore mande nanyo makapesa nanyo mekapesa lira balia nyaka na libusna ijiri na alimi bora alimi ande jiri na mapema liru nawe gena sali na alimi mugondo kana alimi ru mugondo konya kotoba wa mwezi mmoja kotoba jika biji ndo jiku gukorera 1 month matukate gata na tano na nyonjora mbura nyotwera oraro trema 4 to 5 days na mongo reke mugondo kero mugondo ro tremire tota jutora mjana yo na ire ka mugondo na asa kusimeka kero guchaka gusimeka kora totebia nkuru iranga sumuru bulundu bwo gusimeka andake ni kama kuwaka nikira ini metaro kolema wogero gusimeka na ndanda kikabeji ekere kurusio kuri nasali kore tumugondo nkakikie bwanto usimeku ase lituko mambi magoroba mugasosa chinde chonzi kora totebia kabje ichane hinjiro kerekyo mugasole to gusimeka mambi kekora 1 month kabije ngatra ngapisa ora ira mambi kubwadire keremende nga engakiye onyero bugeno bugunyira mambi lakini onyo mugasolo lyo mutindi ngoti ore kwanyira maragoba kero mugaso kendere na mambi gubujukia kwanyora etini no bono yabwatire lakini ile kero mugaso le mambi kwasi bi akuruka kome ine challenge yesi wika tore keremende ngakiye keremende kiere mugaso no ronye toyo abo kuira mambi tongere tokuruka spacing ose asomumenye spacing nandanda se etusi totabe ose ngaliba gakurwa se cabbage ndo kuchia se enda se raini osokurwa se ege tukoleke mu kuchia se kindi kora tabi yangu no kibwenta ko be spacing ekero gwera mugondo wikopime origie buti opime ugeka turiko bega utira gera macha gojigo esiko beri gari gutira amacha umugo jigo kurore gwende uiko bege bugeka uko pima ri gari bugeka ri kwanda bugeka ri gari ko babuti mbiri oro 26 inches by kuruga biji ka bjina ko 16 inches tigere nyole spacing ya gojiko neta nyole spacing ya rese ko yandira Alika bije kwa nene ngi yabuya. Bono kwanyoretire mugondo. Mugonda ngwanyi usiye sinasali yakire mugondo gigana ndo bolindi bwaye goboro bunga ukegima esengencho nelie etagete boni rendu bakekere boni uchikoirwa asechiro. Kora tebi yango kundi tukulitanga kwanyoretire mugondo na kiyoko yerenda. Bono totenga wasimikire kwa kolira. Kulingana ichibuti bunoroste mugondo ne ichibuti na bekire. Ya bugatire biya gara kuoma ka uterese garo simete biya tere kuoma ya bugatire 1 week or 2 weeks mono a week amo gosia roli yo na mbara savi kero wase liogo ekole 3 weeks wanse kuburuga nyeburuge bu yo kole elio liu waka weekly kile wiki kwa kole lio de jibi junumbi jigonyi kuna kile wiki kwa kole lio ya ekole kele kwa simikire ekole 3 weeks pansi kuburga kero ndigere tiga no gwatebire nga ase wiki sa to gwacha kire kubugira nindigere tinga se cabbage ji onyo kwa signal ni nyegene to nywa simikire terimo kero ngori na bona waiga sirenge entene ne mwachu murigere ngori gere ninga cabbage ne randa ke korokana ngerenke yende yabere cabbage skole muna gitu ni nga yangire koba yani ngangere jenge ko bongari ko na se kero ngori gere muna kwa so ni mo to ko karaga sini anda kengi ko gera to nge korre cabbage ke go nandi yasimikire turi skole lakini tanga na ko tebinga abokora
ikabichi direct go solution nasari eye na begete direct kuna na begete direct njiri kiale komera kera ngo ya direct ga mongo beka chikabichi bere kinda bere bono eyoro jenga nene neria kwanyorde amerete yo kende gakwa renke njiri kyamerete bere ngasumura kama ukubore ngasumure yamonga kubore gwene kasi kwae okonyore renke etarenge nejinde ene sawabu igo se cabbage buno smegete ge around ye igo smegete cabbage ya direct orete entetere ukachaka gusmeka ana ke challenge sinchiro rekero konyora ekero koro gusmeka direct utali gusmeke nasali ege tubuno megaso na kiyo koro kwanje kwalinda challenge sinchiro ege ndoke garam ngajite kendo ga ngajite tari de mono ngwe kirere embure kobora embure kare aborire etokene na srio begete kabije na begure na sari kera ndugwa maje tura siarde mugondo ya tare gidbone garo be tare gidi anye jimere na oi pate ko nyole merete mege tukora Alisi merete ko sumuro tugutega garambuta teyo tukora gwatiraga bwo muga katuragenda somoti mukakego kutukwina sesemu ya kabino chiko tutebyanga maroire kia ya chikabe chikonyora anda kina kia yuko ya tanga bwo mulemi anda ndake akilikuwa kolire elinde lyo chikabe ya uko yuko nyire zero na ya roka nangi kabe chi nabekukoleka netse abese kura gwatiraga bwo ira natu omwancho muligereria bone gawe kwanyara ko bakokora bwo mulemi toko to raigori kabe chikoro kwa Gloria F1 katika tiye chikabe nyingi Gloria F1 yarera gusimeka nagenda gutumanya mange karutora ira sesemu ya kabere konda sebono iga tubate se mitandao yetu ya Facebook ase mitandao yetu ya YouTube nabo igo ase nabo twakire simu gwetera sinambira se screen ya ugabu ende tinya ko bato gusanga asobwamo tetanda somoti mukakego ngwire naturi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boygo ikigotumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boygo drip irrigation boygo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery nako gachumuriro na boygo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigotumika stima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inoti sano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwaho asogutumika kimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. omwancho murigeria nari twaura somoti mukasto twasoira sesemu yende ya kabere aseti tukolera tukaste gukwanira amangano ye cabbage ande mone cabbage tubate mugondo gege gikoro kwa Gloria F1 omulime tubweri tukolera romoranga nagendera gutwerera na gutumanya mange eline tumanya nga cabbage yechiga anda kenchi watobole ndio bakongu ende nayo mwancho murigeria lesiko gabu kwa manyanga kota itego korobulimi no nyare gukoro gwe cabbage gusukora akora gusukota nyare gukora no chebaka mugondo kwa murango chiko mugorie cabbage yari gutubate se mitandao yito ya Facebook buna Ndizi TV News Digital na boiga na bogo tubwate se mitandao ya YouTube buna Ndizi TV News na
nabo igo asense mwali yes SMS na gutumira SMS gutira sina mbira ase screen yao gabu eli tokanda gusanga asobwamo iyoro morobeli aro asembe no morobeli Oboremi Nobonda okoretwo na Mildred Momanyi asikotaganda gutanga no yo minto gaiga oyo minto moranga kora tutebia ngo ngabono chikabeje wasimekire kwa burugeire era undi ntangani eji kwa ntebinga igekage wiki sato kwa burugeire ko burugeire gutangani andake kora tutebia ngo ngam amarua ire nararia ja aguchiari ekabeje nando nyana maruire karoro na kioko nyatanga ese kabichi na ras mikira matuko amango na nari go tebia maruire na mangaro kabichi tege dirorere orusi kabichi na ndo irorere ende igoro etage tokore crop rotation kergo se kabichi obeki gento ke na ndegete maje gobega na irore lakini eto gango irore burire mbole bo anda bwaja bune menyo iga bokonda bwa butora kurunse yo mobose igwa bone unkeriete igote kirgo irorera ekere otairoreti murire naro iroka kere mbule nyinge kabije kwanza kuruka iga neta kerio wakerio wikiri kwabegerio lito mirike tigere kwa prevent burire mboju gocha kire no le burire mbaralo kana lakini kero kwa si baro lekanire to konyoro control ko botange kire wiki o se ligo linyere lito miri bo tange gwende buriro marura bangaranga mono bomo buribo korura kero tabide mbulinyere nyingi andaka se kabejo nkora tore mne skuma iga chingeni chinyinge anene mono chingeni kenga chionsi ngonyoro tore chirwali tagi tune kemonyo kwanyora no nyana kemonyo kiriya salia matanda andaka se kabejo ere kemonyo nkero kemonyo taliburuire kemonyo kiriya kiringero buruire tatikalende kemonyo gita sogwo siara wikiri kemonyo kiriya jigoku ega dogo siara gere wiki kemonyo jigoje kere iro kemura kera mono kemonyo nginyete gocha sana ega monyo etie wiki amo seire wiki kere murakera kemonyo kiri kuringakia kere kiaringakiri kabide jikobomba imebia igo goiko kere wiki opriwende kemonyo kiringe jigocha warisa kemonyo kachina kaja kamo konyoranga naga ikabono konyora yasi kuringa ke sauria kemonyo ka jireme kere kuringaka moji asoireme agaso akamwe kuringaka yekero kwa wikiri kemonyo ngigocha tabeko bagirini turo bakoire pakayamo ire chiro ere kabeji na ngati ebimari biri gutwara gindu amakuruminyo yako geraya ngonya kugara mataya yake andaka se kabeji ya ero ni bwati si anya ngonya ngurire ku makoruminyo kero gwaka ali ondiro gwaka kero gociara na ingia ngo cienye cia leo togorokanga tatariba eri unaria nyoro likondiro ona libe marabense eri goita likonderi ndikorolekana aya igitogorokanga nero tayasono ekomunye goitero pia kora lakini tatariba likondero marabense eri goita anda keni ndo chechika kabeje ke bwata matuguni limba to kwa nali kune gucenjie kara pakalia chako bayire anda ko bunu burwaire gose na bebwene to kobayigo ubutari buruire na matari inse mugaso akire mune kiangasi kire ne kiangasi kegerete matari inse bonanye kuma ubutari buruire oburuire mburu boko baguruguro ukuri kurigisi igere barao byagire lakini iri bwate tari buruire na matari esa rio mugaso ari agoyinse ari to lyani ago chinjiria chinjwa ne kara yani akaba gusempa to tebe kara gitenga buna motobuga ine barabu kero nyori gwa kari to miri na gatenga ri to gwa ri to miri ejigo chabo ejigo sire buriro bore uwaka mapema lakini wani sibugwa chile kwa ranga bwa kunire kabiji na wakabono tokomo ukonya kabiji bona gentongere kora tebia ngunga obobe mbono yo wetera kero kora obuli mwechi kabiji korenga neke malikendi kyao obe kemeli ke kabiji echiro nabe kabiji kwama koire echiro kwanya waga segeli golinga kabiji ya mosring 10
ne kabiji siling 10 nilibwa the kilo zaidi ya kilo 10 ine mechando ligo chiro Iga mechando menene ne chiro anda ke bintu bune chinguko bintu bune birongo mbiri go chana gusichombe chisirani sije kuri chonyoro yali rusingoko eita ekigaro kingari gatangasure ekiyangiri getangara ningitete na birongo mbiyo biraje kuri kabichi nomono na mugaso bono ojire no rutro jonye kubiri ngonye kubiyoji etatu yetu wanko konyoranga tego kubeka buna tagira kubeka chani jesi na no mugaso no mejando mbure te bwate mejanda kere go tune ra te bwate mejanda obuya bwe cabbage chimboru obuya pi cabbage na rasmira matuko amange tenga bitumura asmeke asenkole me bituma wanieka ndemene cabbage wanieka cabbage ngojo yoranga ngongere chibare cheto for example koral mane bituma wanieka na onia na ushiguni 20 chiguni na kwanya na ni 100 lakini cabbage simekeka abego jasi ngoni mpaka wa milioni kere jasi digere teligori nigo nande enchira ni rwa teiringe kere chance tu kere teligori anda kenkyo kuligere likwa me kumanyanga bono iga na bonda chenkeri chiro ekaro gusimeka anda kayenko simeka uri kwa ranga gasimeka ngatiegere ngatieri gucho kwama echekere chiro nande mitinyi kiegwen tako kuna bone kabichi na kembete nkarang mutinyo bo sabo tambe bogen go chobole mbura ya bora ngake sabunga ekabije ku igero mutinyo sabali kianga sikere na bo igera ligori keko gara abantu abango nyore kabiji ya ire megondo na mutinyo saba ndagara ya suruguru mugondo abantu bono mbaga nijinyine ba igori bukumo ine rongwa ke sabuna ranga oyo sabe kianga singo chekere nyine chinsa mujinyi jigane se nyine jigo kwa jirigo anda jaba yagara na kemba kabiji jiko mutinyo saba ko ngena ngo kembole ngaki ana ke cabbage ni mitinyire nge koira kate kuruna kwasimete mangana ya era bono kunyusi na ikakota banga cabbage ya taregiti kurasmekande na salingurasmekande cabbage obegetare ge ukora mistatu pero obegetare giti ne cabbage ya nasali kero nasali kura 2.5 months igo ngoto tebe chonsi ne mitinyiza te chikoira esenye cheye nasali ere ko kwene sena sali ke meke chukisa to wose mutinyo igo bondo tebe go komenda mugundu nare yakoli me mitinyire 2.5 ko irere yikake igo directive bwata advantage ono egento kere to kuruga amangane ichi kwate ba ichi yara be challenge akasuri andake no simegete cabbage nyingega na kyoko nyoraba ko ebinyoro maigo ko ni gose no bwate muntu guchogo no ane gari yagendoro cabbage unenga kiye kiangasi abagori abange bagaja mugondo beirera na ndendora nga kurumogera bagarusa mugondo ngonyora oburaisi bokole gasi na nembwate ekere bordo mono bagaja bagamugondo banye kororo ekere ijire na lingo ire chiro na jikori ejiro na jikoni lakini mono bagaja bagamugondo na batwera batwegwana babo na bara boto mono mu bato baira igono bwati customer chia uchire specific ni mbwate ega ntongere nyuma tutareba nari ukuburia nga kero simigete cabbage yeze anda keno simeke asera ni ege tigarite ngare iga into buna bagusito tanari tiko tiga mugondo iga no rasimeke kemarike ndiga tiga bogeka gosimegete cabbage do simeka katia to gosimeka nkianda kigeko gento tasmekere rizio ko buruga neta gere space to katia se no ya gotarera rizio no ndiro go to gotarera na ande rio ko nyusara maraba neta kere katia kene ga kwa ngusire kabije amaraba iroka kero top dressing na bogo siaro boyo kwa magwaso kunso amaraba uje kwa tu boyo boli tase ne go wa to kata to ko be marikende ga tigati obeki kwanye sali te akoba tete keiri ando
Anda kege kero tukugeria semu y'ekikabeegi ekyao anda ke konyora gusina obwoibi omuntu okiro ibire onyora asara nkoiba bare iroka ase nkombo ete mugono nkoiba bare lakini rende omuntu arusie ekabeegi eria yagikoria taiba chikoni asara teyo iyo koria nono nkombo ete mugono ete ng'oire ekabeegi oyo mochire kori tindikorarameka nabongora yae omogeni manya orete ka ire amaji kukorera ndagera iga so koria ya amaji korie se omojia orange iga tindikorarameka omwancho omorigereria ngagendete nogendete gotobwatia yo borobori yo Oboremi Nobonda asitono yo mitomoranga agendete konyagotwerera mange igoro yo Oboremi oboigabu na bokoru anne mono Oboremi bwe cabbage ya Gloria F1 anda ketigara endera gotwerera na turamuboria nga egi cabbage gikira tabire ngora tisimekire kolinde bona gani cya gusimeka na kiaro Oboremi bwa ebuga ni rikoba omugake cabbage nero robna sugar loaf kwanyore cabbage nero royendi na Copenhagen anda ke cabbage chukanya gotemba gusimeka na nunyu wasimekire arokero kurigereria Oborendi bwaye gose okwama kwa erigesa mibwekaine muneye kora kutebya tebikaini na temire ijonsi watebire Copenhagen ne bekwama ere kwamerange tu andao manse kero obe orusina asali mbugange kwama riga kaberanga ngokonga gochia igagwansa gwate kalimbulire nyinga gagotaka utarajigwire jiro kateka kaera kansa kugunda igo nkaranga tingunyesimekera igwata kabugango utaire jiro yare eike gwatanga sugarobu gure medinye menge ngwansere nane nkwamere egure medinye ngene gochigoro tirigwa maese medinye egwa medinye no chigoro nande kero kunyere jiro ngotokere nga tiriko kwabageka ngone ya sarika tasi gwa to gwire jiro yare igete jiro yanga bantu bagwire eme majikori ngaki ekabeji ebwente gusimekwa asojumura engaki anda ke kabeji ebwente gusimekwa ngaki embura gose ngaki omoro wake ona mono itakiri gusimekwa ngaki embura rita ko egasi nene yo kurigia majo yosimekera ana likubwata ekero kurigereria asense moyo konya ase cabbage ya sugar loaf kera bande go tabalinge cabbage ri gwansa nane koro suwere chi salad ko libire bise andra ke cabbage ya igigosmegete Gloria F1 nero no kore kwer nero nkuri wera ndakere mbese gose na buko eras monye karanga no karanga to kuriere mbese no karanga iro kabono tota nga gwasimekire kabije ya kurire kero gwasimekire kwa burugire etekere topeligo utakore top dressing kabije te kwama konya robo gwasimekire te wakore sentu months bwaire kuroro ego konye pusti obeke top dressing igere jiko nande chinguru chigo chiko bombera igo top dressing ne rasema go top abasa se moyo oyo bochi watumeka no bweduka gosiro bwishyo mbanaki uyo osimo ngotumeka bwetuka ana kinjo targo tumekera bwigo bwechimboli no bwechinko bwechinko mbuli gotuka ande buli bwechinko kongo ikere ngakiri moragero ochire buo mirira be style gete botegete mbuli nyingi ubu bwe chiombe kwando buomia kabijite konyara mache isene konyara tole mechando inse taikayamo omotebi e advice yora tigero omoremi risko gali gosoyo taito gochako Oboremi gosoyo rata kigo chakugori kora kwana ngo nere ise taikaga Oboremi omana bokorera motoka mange asebwa ndusiri na tambe kuna ikagota bana demire miaka gwetana 20 bankoni abana bana bwa someiri ndara jonara basa bango someri na kinta butigere no rebone miaka ya inga kanire tingo nyara kubutika bankoni de bwa ndusi na tambe mbuya mono sana muranga so twanchira gutalda baka mugondo kwa ogaiga nande kuna yo muri mutego kikumanya mange igombe kigega ndiri na nene mono kwa tutebiringa ngikegere taye ugasimike cabbage ya Gloria F1
omwancho murigereria kwanyara kwa gukoigwa buno murimito agendete gutwerera amangi na gutumanyia amangi iguru buna yarakorete oborimi obwe cabbage ya Gloria F1 nagete kwanyoreire amangi na gwemanya amangi buna nyara kwa gutwerera na gutumanyia amangi na bo igwo buna yo murimi kwanyara kwa gwesomia amangi tubwache gwetera semetandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital tubwache sensemo ya YouTube na Ndizi TV News ana bogo tubwache sensemo ya semetandao gusasa tulikira SMS gwetera sena mbijera screen ya ugabu ende litinya kwa to gusanga amangi anye gotete ngo tarire na bo igwo ogutume SMS gwetera sena mbijera screen ya ugabu tetara nda somo timukake ukolere gutugwa sensemo ya gatatu ni mwerete omumanyo ito anya kwa tutebia nga cabbage anda ke buno mu murimi ateba na bo ige bwente gukoriru osoni tali bo igwo nera tutembi atomentera masomande ende tunya kwa to kumanyanga oburimi bwe cabbage no buyabole na ande na kibo kolembe tetara nda somo timukake igwo nkwire na tuli Ndizi TV obwansu bw'omuguzi ebundi engiya nigyekororekana ritukolitanganie agwikase emirimo yawo n'emashini eri yakutumia gusobosera bw'emirimo yawo nigo bwokororekana magega y'ogutumia kimashini kingiya ekyo kigotoka aseduka ya Gusi Star Shop ime y'omukyukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, n'ekindi ekinyinge batarire aseduka yabo eri asebara ya Kise Kisumu Highway ime y'omukyukisi asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 naboigo mpabwate duka yende ange nebingia Family Bank ime y'omukyukisi bakeresimi ase namba enoti 52 ibere enoti 52 ibere marakane gose enoti 52 kianda 5 inye 52 3 Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omwancho murigereria ekero koigwa kemerigi cabbage gusanda ke cabbage bune chinyeni ngiye wochera sobongo bwao kere step punchiro chinyinge kolende asomo manyito na chirero asensemo ya gatatu na tutebi na gutumanyanga cabbage ge type ene rengiya gose yende naro nengiyere kendo gutubwatia asemetandao yitu ya Facebook na Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na nabo gutumera SMS gutera sena mbiyera se screen ya ugabu ende tunyako batugusanga asobwamo teto ara tuira gwetera se ekemeriki ge cabbage atumanye na gututsemia mange oyo omo muri o expert gitu kora tutebia ngonga kora batebia sinchira bonda kumanya lieta kolene barumbara kumanya kora batebia lieta liao ndo tutebinga bono bene obolimbuye cabbage na kibokoro mbia mono mil data seribaga asama lieta ngoro kumuranga mausani negatia bale mawange mba manyete through this part of extension work tokora insomerete extension work from University of Nairobi ainde no mwalimunde bono lero etore mugondo ndoli school ende kera tole mugondo etore ganga ine abalemi toko bayegeri lero mangana yokolema cabbages next time email ne binge bolemi no bonge tokwegeri bono lero part of my work as an extension officer ndage to chikoba guide through on how tokolenda cabbage korunse up to harvesting predict gutumia ngia mfara tikiere ngia for different ecological soils maraba agusi twateba kurus large scale abono rero mulimi yasimete large scale for commercial for sale not for commercial production now ase bono bunere epridi yasimete kugororia F1 abalimi mporo barata gusimeka
cabbage erenge ngochi gukwana anda se varieties bono kurabu no ngochi gukwana kero muri mete to choose certain variety ugo simeka ngento kyao consider ngochi gukera totara ikeroro rero ndete mbacha keria se enasari kwa let seeds kyao kwa gurire from a repeated company ntogwate different companies chikoni certified nelinga nchirwaliri kero ngochi gochisimeka already they are good for growth and disease resistant. Now before otaraenda mugondo gokunyore manga orosiri nasari mugondo ibako make sure ekere kwanyororire plasika family members plasika nechi crops imeli biribia bire family ya mona cabbages for example kales sukuma wiki na spinach jira asime kwa for the last 2 to 3 years kyagere bone kyagoro wa for the crop rotation a disease will affect those crops of similar families chire the same will affect the cabbages bone china kitote to wa foid koro abekera kwanyoringa mugondo yumbu yore torasimika kemelike ndubune yes kwaenda ahead kwali ya separation kosimika koroseri nasari cabbage koroseri nasari kwanya establish to find it no koposa into onyimo kintu about 15 centimeters kurunze gotira kara kwimukiri okobomba amara kara kwanya bombire kwabeka chi seeds kara kwajirete kwanza chianekere yigonya korosi nasari chianekere kara kwachanikere chiome bone ikego konya se igo chi ntatere chinchiri ogorete nando kwanekera oye okera wachigorire riekera chire sajet elimene chingendu chire before tarachisimeka nabo gochianekera akeigo about 2 to 3 hours chitware liberere to break seed dormancy nelinga chijiko irenga kienge osoka kuruiki kurua marabaini you the first stage bono kwaro siri kwa magwate metaro ine nasali ngote nasali pe wate metaro kera watire metaro kwabeka seeds chiri kwabeka manyua no bwechiombe obwechimbori oso bwechingoko bori bwomiri bori wa decomposed bori wa tari bori wa rule immediate bori wa ira matuko make wa decomposed kwabeka ten kwama go cover ne right soil muchanga mukego kurugoro kwaganya after 1 week cha germinate kwabeke shade otara chibuna changire gosoka chego yani buna kwabeka chi ndaterechi ngotubori ngokorori ngento yekuru mulching after na kege na after 1 week dilikuwa bekire ngo kwabekire chintatere eita enasali went konyo chari in the morning and late in the evening kwabeka mulch ne ubi noche ubi ende onsi ngumo yotarekera kurugoro after 1 week kwanyirusi yokwaro kwanyirusi kwanyirusi kwaganya bono kwa erect shade ne gekendere kurugoro enasali gekendere kurugoro ne raikite gurule for about 2 weeks to 3 weeks they are ready to be transplanted kwachirusi kwachire seed bed one difference nero bitekero te yawale minge nasal bed ne seed bed nasal bed nali asikober achiakinera chama weka chikoba transplanted ero wachiruji transplant kwanye weka inere seed bed one ali asiko kinera paka chiaba harvested inere seed bed kurwa bone kero wachisimekire you want ne true establishment for manasal ata sinara gutumia direct planting like muri miyoto kera amboliti umanye na matetia simeke direct planting kera tare gocha wikera market aise gocha konyanyesa appreciate nasal ekoirege koru kero simeka direct planting akabeka chira chogo ete metaro to jingate metaro yi akabeka CDM ya monende kero kwa before transplant ngorusi ore shade 2 to 3 days kuchotara enda kusimeka iyo koro kwa hardening off ani chinare yani to change kegima na renge oikochira ngo ogochira shibichi adapt bone beli enge climate kelike se nasali kyabera ya change bono kwa chire the main field ino hardening off bono during transplanting kumwagora maji oza tidioji koia kwa nyoro bwate gokera gosumare seeding eri bwate rambo of soil bwata ine na maraba gochus megate kum in transplant while after kwa transplanting mo ko rumambi ndemoni kose marogo ba late in the evening ekara anyembura teyo na bokora watering pad at the same time mambi na marogo one kara chire in the field there are some field operations yokora what are these some field operations one the field operations are nebi to field operation nebi to ogani iko kora kire mo oborendi akiukorende kemerieke mpaka echo kwa masawa karete aisaini oborendi mutangani weeding okoburuga ase kero okuburuga rali tangani porango icha ko make sure okuburuga kera chiabwatire
kiraje bwate ono kuburia bono muno murimi wito litanga na akorete weeding ekara na ajete komorora elia kabetara akora weeding because twanyora na bwato musipo mungino na asira chis bono nere garete wikaraiga but bono igenga chire gatari guchikuburugera kyagera ise kuburugera bono yo murakerore echikuoma wota ura device sim na yento na mateire akwandari ntobwate chi herbicides nchiri gwite email ntobwate selective na non selective nchiri biko chora a type of kiegwite memeli eri tatake one ye troji kabichere pro drift ya mata na magari aguchikorerie bwata mata manyerere ono guchusiara gaiga egwite bigabire binyerere etige kapi chene ne bwata nutrients so it grow up to maturity kyari se kuyugurugera bono iga ekora ekoma another field management practices awone tokora is top dressing abale mimba maete nokogoro boyo mboro bokoro kusia calcium ammonium nitrate wasiara boli bokonyase o comment root pass amata gutwara ekwire noje bono mne cabbage lite igia isukoli tu atatoka na boko okoragira one kere amendira matali bono no ene head eguchikobo mbekere dia bombire bono go meaning ngochikonyorari ekwirengi again spacing karago during transplant spacing ngome cheringa tueko kero consider kero doing spacing the first thing you should do ogo first of all ase kero go sikosime ke meli bia ngikere inme yao nkiota ite wa first enen size yere enen go sere medium size kyagera bantu bali chiri batagete cabbage no iso kwando chikore cabbage kuruchi gotakeri bwato mutu monene bono ekero korete spacing yere cross mutu oyo chikobomoke because competition for nutrients nero but yokore spacing ye wide ake the recommended 160 centimeters by 60 centimeters you ngo chire yakora yareta size ye cabbage na denge size yere cabbage yere is directly proportional to the pricing ye cabbage yere nene the price nere reigo inero some of the operations once I went to consider again ngo chiko waeterande acid pests and diseases those are also field management ichini so etara mugondo yo ito nore buyo mbuyanyo rende tamari batumiete na maya na ende teraba attacked by most diseases except one na arora black rot nesa ni ya black rot itelio ngonyorore osimigete cabbage yeka sometime amataya anya kuoma aba arete karagete bune inde imuam papo lisi inde imuam igabigo choro igento gekosiega okonyoranga watering yakore tubuya ese murakero torojinge mpura ya chira keiga ise kobate intwe nyingi abakonyora ya nyebwatire onte only thing yawo chokora aru sweet se chokoro sweet ngechi you can be able to eliminate the disease another disease will affect cabbages is damping off most year se kere seeds chire nasal ase nasal igento which cosa sana nasal kerokoro shed obo ye kendere ugetwateba to kebeka kebe insamono kebe kimuke iguru na inde na match water logging amach ta bang tente kera match uchiko batabete tatere manga kera match goterema then that will mean damping off okonyora chi seedlings ne o tojiko talisi intadere mo meli oli kera meli bia sokire rijiko ruse na suru chosime katutemini seed pedre kera bono bune okonyora chire chinje tie kara abale mbangora abale okonyora chire samo papurish echinde chire brackish ni karose chinde chiomete na chisusanete bone inere koruku damping off ego affect kera chire seedlings probably mostly kera chire ching another disease to bwate ne ya blight ko caused by contact of soil with the leaf for example lirabe yani litoli moja niko na maraba usamaje bono ekero kwanyorire problem ngabale mimbaro babwate megondo yaberange na roche tampi areas ngo batainde variety bausimeka kana bataire variety bausimeka then inere guchokonyo konyore variety distance yae troje bono bune cabbage kurunse yelira bokonyore almost abeli kunetamara nere gotambia yaika igoro kere ikirigoro ya makobo komba so distance yae nene variety nerero ko batainde anda kibono kuno gwatwereire kurugaria se nasari gwate video bulindi buganirie nasari nabo igona kibwente goko gwatete gwatwereire boka yakire mugondo
mugondu gwatebire bakamurwire bono kora tebia ngo ki varieties chiri chirororo otige bono muna ga igomori mitu bori tukuri arega tutebia simete glory F1 anda ka ebuno mumanyi kora tebia ngo chitaipu chinde na anda ke oburendi bwa bono kibuga ni rikoba aya bono asi varieties na te abalimi at first na batekerore a small scale farmer and a large scale farmer nongo chakera varieties na chinta itokwanira mono because abalimi komeke bale mistake yoko enda into farming bataramanya the right breed for the right soil baguchikotumika gusimika bono mechande menge tuchitwanyora abalimi omoremi bono muna rero rorire cabbage nera ire smart no roche bono mnere toronyero chi ngere rose tibuye nero twaro moyo guchikosimika bono omoremi ayo ringa ntobwate different varieties ntobwate Copenhagen ntobwate Suparof ntobwate Parak F1 tugatwara Sawadi F1 ende tugatwara even Fanaka F1 chionsi varieties yu ne chingia chire lakini bono nyekole for small scale utagete na kere variety ne bwate price timaiti muranga nabateiri goririe ye seed sekara kwenda ku purchase Glory F1 bono tigambate Glory F1 igoririe akwenda kugura this is avaneka for one avaneka agorite 50 grams of Glory F1 seeds chia mukosiri 3500 so for an acre you can see around 7,000 ugutumia kugura seeds chokorosi nasali oncho simeka mugondo Suparof na Copenhagen uise kwenda retail price cabbage kusimeka up to this size na bakonyara up to 200 to 250 so the price speaks a lot you can see one moremiero and orenga wori agrofed Glory F1 irenga chibesa na cheese Suparof na Copenhagen oira na ndeta kuponi naki obuya wa Copenhagen na Suparof mprobio for example Suparof ire sweet is made for salads musi konya bantu lebwa chips nero ba konye kenye ere enganso wake lakini bonero is not tolerant to the diseases inga wanyi simeka iga empuremo chanie yonsi pia na we kuoma nyete chimina kingo ta bantu bali small scale you can now compare the price for example nyo was mega ka monda sini for consumption ya uchi you cannot go to buy Glory for 3500 na ndo nyesi meka sini kaireta kira sanen igonoroch now ingo chande ase chavo konda se mangana ya small scale gora Copenhagen na Suparof simeka lakini for commercial purposes gora these breeds Parak F1 ntobwate said the Sawadi tukatwara Pora na Fanaka na Fanaka ekoira 65 days to mature from transplanting 65 days ya berere to the market mitienyeber then Parak F1 ira 80 days finally na Sawadi F1 yure chons next type cia Glory F1 bono ne nere you asmite Glory F1 ekoira 90 days 3 months bono ne chige chire 2.5 months so in the next half a month they will be chigo chikoba chigo simeko na again toro chigen to again another thing to consider before choosing the variety bakebe the market price and the days it will take meaning onye go simeka bono for example to so wake sawe na ayo mulimi wasimekire e cabbage go take is going to take 65 days meaning in a year umugondo gole one onyo subdivide this time usimeke cabbage after another 65 days again naende kuwa na mate wachi gusimeka yotoro jinga within a year kwa nyolire to harvest heeding kwa mentire profit for commercial purposes again to kende after the varieties size of the head side mono ocha wono mne cabbage motuai and crop uniformity awale to perfect mwambo linga e cabbage nero konyora echinde chira chikorokane chicho kwa harvested mapema echinde chiba harvested date so this varieties echito kwanire Glory F1 echichionsi sato echikokoreki echikoira few days yani echibwata uniformity ni kuro tori konyora ya mungo ngengo kinere bwange yene ngoro so tigeruji ka market price sionsi of the time okoreto monto ochiruseririmo nande kwasimike kemerike omomanyi tutiganda kuboria ndakeri swali urimo aso moturi gosimeke chiaye chia kuria gali mwaye asimeke none bitukura 10 gabyuka nera nakana iri kunya kubekera cabbage ya mariogo amariogo kawaida na bakubeka because kunysimeka igo ya mei ya gende gionsi for you to get the returns you have to put an input for every output there must be an input inga gende gionsi gosimeka paka nona yo gende gionsi no kore none gas boli no nyara gosimeka none bitumo avese nye turakora ke turabibuge gionsi birabi paka kore kuna na mariogo bona bwate into sizes ntobwata nyukubwata small scale kwanda kwaura quantity
what you do ayege into buno wali mju ingo chikoena nande namba yani in case nitoko nyara konyora bokonyi bonde bwensi gore ye yo linde yonse ke wangu na goko mboli na gote na kyokoli nyora esa isina ko boli prote ona ki lyo gota ke na kiringana tena will guide you on the ase kwere okoli nyora the source where you can get it bono buno mboli myo yoga o lemire cabbage nuru naisira kuba anda kina kya kora manyenge cabbage ye bono yabeire boli ogotwegwa ya maturity index nere no ichiganchira I think do akonyore yabeire but I can demonstrate njiro chiri uchimwina naro chisire koba ogokora ogokuna noje bono mune cabbage ngunye kunore agwekera kwanye kunire abokori kino anegete wagesomeka uchime wa enye from the side now these breeds are resistant to all those things chinagote even in a problem as you ta korban ma super of na Copenhagen ari mucha nyo koleigo abokonyora kwanyo the problem ya retire dumping of disease yani ya retire some other diseases like mildew bono kora tebya ngona kyo aye buno omo extension officer na ndi oromo manyo umanyita mangana ayo bulimi anda kene kyora advice omulimi anyari ko ngaga kumanyanga onyo mugondo yo kore Afrika ekemelinge kana kyategere usumeka wose na kiara manyanga liga salinga na kya guchukurusioro most important bono mune abuna bwa advantage wose meke cabbage na okora spacing yesaini bono muno mulimi yose ko mubori nga torega na maete population ye cabbage chia from the word ko kere ditoko simeke kero simeka na ndangire tokabeka chira ini nya chira straight korwali mpaka gali etwara kupima through spacing ngomanyo no manyera ine ya moyoka chikabi chirenge bwata omate pa te line sions chiro mugondo bakaroro kuma like now chia chikabi chesina this is avaneka chire at least chinga chire 13000 so 13000 totebe for example kala uchi harvest avesa the lowest price anyo na ma 10 pop roj na tari no 13000 13000 times 10 130,000 so toko nyoro spend ichibe sabune chinga hoteli ngo boli mbuye cabbage boli mbundo bwensi bobwate bitanze as long as you agete sab so ananit igobono buna togote agotambe bona bagu approximate ero monero nariga actually boli Nobonda ngaro manyene bwika na maite ngaiga ngachikiriga tindanyora asara teyo nyorete why because toko nyoro spend ichibe seji na only 10 go maite to approximately 10 anda ke advice kyora tigere umulimi risiko gali sinji chitaika ne biro ntogo chakogendera ntosito andrenga kinande onyara kuba gukubase mukora batebingo se taika naki ndara kora kubate ndara kore kino samari ne naba kwaniranga abalimi baro babwate mugondo yabere dampi ebwate echebechebega breed kibaratumie for them akara breed na ote distance ya kurunse no kuna sama chine ntambere ya kura pora F1 nera kwenda ya tepe por F1 itagali che agrovet town for example Josemu and Enokem abono paro chi prediction kutoka chiro auta por F1 anyisimeki naende engoenda tori tu akora soil testing na buto chokoro muliminga liraberia ondire wood for cabbage production one for example lirabali kelio kusimeka liwanta tu acidic a pH ratio of 6.5 to 7 meaning around neutral so it have more basic na more acidic una kio kara kwan so soil testing yei to akore to tenga yes this soil is good for planting now gocha advice nda umulemi as an extension officer no komotenga ulemi bwensi bonde bwensi gochaka twara enough information before taranyi chaka once kwanyole information is in then go ahead establish and use that information use that information in future you can reap more they say agriculture is wealth and that is na uovu mbiya mono sana omo extension of so itugo se omo manyoito mbiya mono sana asa yugwa to semina ndi gwa tumanyiri wikabona igatwe manyiri amangi na ntu amanyirenga ngikebwante kubwatiwa anene mona so smeke cabbage na se types transport cabbage mbiya bono omwancho omurigereria asogoto bwacu kurwa cyagete omuchakano bw'umurobuliriza wikabona gatwe kiro mwali story no yo minto gaiga omo extension officer anyako bagagotwera na gutumanya mange kwigo kwanyako bagokuigwe kikaga neri nekigataga neri bono kuri siko gabu ebori yango ganincha kubulimi obu nane gote tumanya mange na bokumuria elinderia nyako bagagotebinga na kia ayebene kwa bwa sole mwao osese ino osebu obu nayo musaye
onyara ko bagokumanya na kiora koro buri myoboiga wekenga kiende na ndetu gwate gwetera se emetandao ya ito ya Facebook buna Ndizi TV News Digital ase emetandao ya YouTube Ndizi TV News Digital nabo igona bogo tubwate gwetera se mena mbeyera se screen ya ogamu inyoro gotomera se SMS onye gotete ngotare kumugondo kwao onye gotete ngotare asotukete tugo yao byonsi ebyo nigo birekeraniwe ekero gwantumire SMS na kumanyia sore nchebuna mu Mildred Momanyi ningo korete mu video botambe Jumatatu ensa ya mone nusu cha magoroba ase gutokwemanya mange na kubasemia mange igoro y'oboremi yanda gutubwatia gukenga kiende bye bye. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchurya bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigirya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe abantu baminto kuyamba kwani ase mule chingaki echiga nche Swanya Victor Ogeto ngobolinde ekerogo ky'obuchumbe kurwa tututu masaba ikamenyerukiane neribuli ase epati ya Wiper eye ere nse ya Asmio abantu baminto na basoroire ase chinsonyi mungakere ekura chitariki kianda omutienyi onane monchore buna omuchumbo ino ekero chora Swanya yokolete eseni ase inka yao nindu ikipasari asa abana bawo swa form 1 ne chirichinde chia abana bali college amona bali bawo cho so certificate chigenderere Swanya narurenga amangana y'oboremi naligereriwe ase chai ekawa n'emeribinde Swanya narurenga chi ndochi cheitu amo nechipara nande chiskuru cheitu chiarosiwe uya linakoa abasae dibaga